Pokok ini 2 Juni 4 menit. Pantauan di dermaga eksekutif kapal yang sekarang sandar Jatra 3. Posisi pemuatan sudah hampir selesai, sebentar lagi diberangkatkan. Untuk kapal di belakangnya ini nanti ada Potling 3. Kapalnya baru saja memasuki area perairan Rimau Balak di Pulau San itu ya. Untuk cuaca cerah, sedikit berawan itu ya. Terus anginnya sangat kencang, bisa didengarkan suara anginnya. Terus untuk kondisi lapangan parkir sudah ada 1 unit Puspa Jaya, 2 unit NPM dan 1 unit Bintang Permata Bunda. Untuk sekarang jam 3:26 ya. Kapal Jatra 3 sudah berangkat tadi kurang lebih 15 menit yang lalu. Sekarang udah mulai merapat kapal selanjutnya, kapal Potling 3. Kapalnya udah masuk alur. Untuk okupansi kendaraan bis ini cukup banyak ya, udah ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada sekitar 12 bis, 12 atau 10 bis di sini. Terus untuk kendaraan truknya juga lumayan. Pribadinya juga lumayan. Nanti kita mau lihat bongkaran Potling 3 ya, seperti biasa. Bongkaran dari Pulau Jawa masih ramai atau enggak, kita mau lihat. Kita ada di sisi belakang parkiran. Di sisi sebelah barisan kanan bis ini ada 7 unit. Terus di sebelah kanannya tadi kalau nggak salah ada 6, berarti 7 tambah 6 ya. Terus ada 1 kecil itu medium, tampil di parkiran kendaraan logistik. Jam 3:42 menit. Kapal Potling 3 merapat sempurna. Sekarang lagi proses buka ramdon ya. Kita lihat ada apa aja yang keluar dari Potling 3. Turun ada Sumber Jaya Genggong X Wonosoboan. Sekarang kayaknya pariwisata ini, dengan aksesoris sekebun. Genggong. Disusul ada Eka Permata Agung dan kawan-kawan di belakangnya. Cuaca sore ini makin panas ya nih, cuma anginnya juga nambah kencang. Untuk gelombang sih aman. Genggong turun. Eka Permata Agung. Eka Permata Agung 017 saling ke Agam. Disusul Anas Pislov. Rese betul tuh Genggong. Mantap pokoknya. Pislov. Magati Trans XHD RK8. Disusul ANS apa itu belakang ini. Terus ada Palala. Negatif. Arjuna rupanya ANS-nya. Palalanya anak Daro, Arjuna. Anak Daro. Gold Star Pariwisata X Terang Fajar. PT-nya masih pakai Terang Fajar. ANS double glass. Siapa ini? 7122 Junior.
Ya benar, junior. Ventura HD Prime, ngangeni. Nah, lama kita nggak ketemu ngangeni. Masih mulus karena nggak lama, beberapa waktu yang lalu habis repaint dia di Maroda di Prima. Ngangeni. Dia pakai mobil 46 X Mikaela. Eksekutif kelas NPM V25. Terus di belakangnya ada Gold Star lagi, Casanova Manjo 7383. Gold Star Casanova masih atas nama terang Fajar juga PT-nya. Disusul NPM lagi. Avante HD ini, SHD bukan HD. Tinggi dia cenongnya. NPM Trezeguet V15. Dilanjut Sejahtera HDD JB2. Banyak pariwisata ini. Masih ragu dia. Udah jauh aman. Sejahtera 7176. Bekasi Barat. Sultan Class Ambassador Jetbus 3 MHD double glass. Ambassador V76 Jarum Super. Eksekutif kelas NPM 7243 V57. Terus ada ANS single glass V57. Bon Jovi single glassnya. Terus ada NPM lagi Fantastic, si kumis kucing. Bon Jovi. Fantastic, terus di belakangnya ada NPM lagi, ya banyak NPM ini, Portling 3 7043 Fantastic V31. Di belakangnya itu mahkota eksekutif kelas. Terus ada Kirana ANS itu di belakang truk. Ini mahkota turun pelan-pelan mahkota. Goyang turunnya dia.
752 Mahkota. ANS Kirana 7023. Sisa-sisa muka putihnya ANS ini. Sultan kelas lagi, Ringgi Ameh, Jetbus 3 MHD double glass, V75 7576 jalan bareng. Terus tadi kayaknya 77 masih di udah di kapal V77 nya. Ringgi Ameh. Muatan terakhir jam 4 kurang 5 menit. Muatan terakhirnya sudah turun. Dilanjut persiapan pemuatan kapal Powerlink 3. Untuk upper deck udah mulai muat ya, mobil-mobil kecilnya tuh. Tinggal yang deck bawah belum proses muat. Jam 3:57 sudah mulai dimuat kendaraannya nih. Barang-barang dulu ya. Barang dan logistik dimaju-majuin nih. Jam 4:02 menit. Bis-bisnya mulai dimajuin, diawali NPM V20. Silau Bana di sini, mataharinya dari barat. Bintang Permata Bunda Jetbus 3 single glass. V61 Atlantik. V22 Samande. Puspa Jaya single glass K45 SR2. Bodinya kenapa ini baret? Baret Solo 025 Eka Permata Agung. Puspa Jaya K29 SR2 HD Frame. Marang Jaya Skyliner pintu 5. Wah, ngobos. Anginnya makin kencang ya. Raja Basa Utama medium. Rosalia Indah SHD 323. Topinya SHD, bodinya HDD. Apakah ada yang sadar kamera? Biasanya Rosalia ini pada sadar kamera. Oh enggak untuk yang ini. Siluman Gumarang pintu 21. Body Skyliner, muka Jetliner. K398 Klaten Jogja Muara Enim XJ Sungli. Dulu Merak Wonosobo dulu. Lagi bis-bisnya Eka Permata Agung Danau Talang. Terus Puspa Jaya dan Sembodo double decker liverinya 022 Danau Talang.
Oh, masih banyak tuh bis-bisnya. Ada Handoyo juga, terus ada Mutia, NPM, Rosalia juga masih ada, ANS masih satu. Danau Talang. Puspajaya K25. Sembodo 908 double decker liverinya. Ini double decker. Hati-hati untuk semua penumpang baik dari bis Sembodo maupun bis lainnya. Jaga barang bawaan Anda. Sembodo 908 double decker liverinya. V33, apa ini, lupa julukannya. Dimajuin ke kiri dulu, ditahan. Tiketnya masih dibawa sama Niko. Tiketnya masih dibawa sama Niko. Ini Nikonya nggak tahu kemana. Oh, itu baru datang Nikonya tuh. Terus ada Handoyo. Don't worry, just pray. Puspajaya. Tuh, tiketnya ada di Niko atau di supirnya. Wah. Lagi dicari tiketnya. Untuk kru yang bertugas diharap untuk tiketnya dipersiapkan ya sebelum naik kapal agar tidak terjadi cari-carian tiket antar kru maupun pengurus. Jadi biar cepat naiknya ya. Ada apa lagi tuh, Handoyo banyak bener itu. Oh, dimundurin dulu kan, tiketnya selip ini. Dimundurin dulu nih, Puspajayanya mau dimundurin, tiketnya selip. Biar nyari tiket dulu. Sekali lagi ya diingatkan untuk kru yang bertugas, baik itu bis, truk, untuk persiapkan tiket Anda sebelum naik kapal. Di Handoyanya dulu yang dimajuin. Don't worry, just pray. Kasih kiri dulu, nah. Dimundurin dulu. Kita majuin Handoyonya dulu nih. Ntar masih nahan dulu. Ada Rosalia Indah, Avante itu di belakang. Puspanya dimundurin dulu, tiketnya selip. Kayaknya dimajuin, tiketnya dia udah. Pasin posisi dulu biar enak naik. Mas belakang, Pak. Up. Belakangnya SR1. Rosalia Indah 182 Blitar Solo Lampung.
Handoyo 1571 Lion of Judah. Lion, tulisannya si Lion. Lion of Judah. Rosali Indah HDD 487 7025. Balonnya setelan tinggi. Cincit. Siba Surya 4928. Bukan Siba. Siba ya, mobilnya mobil Siba sih. Ntar kita di tayangan ulang, lupa saya Siba apa bukan. Koreksi ya kalau tahu. Lanjut lagi bis-bisnya Mutia. Sekarang jam 4:16. Mutia. Wah, tiketnya lagi-lagi di supir. Oh, di kru. Kok di supir, di pengurus. Sukalata. Mutia. Wah, sama ini tiketnya juga masih di pengurus ini. Lagi-lagi tiketnya di pengurus. Diingatkan kembali untuk para pengguna jasa, baik itu bis, truk, kendaraan pribadi maupun motor, siapkan tiket Anda sebelum naik kapal. Ini biar nggak uber-uberan tiket kayak gini. Dan Puspa mundur dimajuin Handoyo AA 7034 Glory Truck Calvary. Si Arona Laksa. Para kru bis Minang nih nunggu di sini semua. MPM dimajuin si 18 7325. V48 Coverboy berdua. Sembilan Pemuja Rahasia, isinya NPM dan SR2 semua. Halo Uni. K19 akhirnya masuk juga dia, tiketnya ketemu. Mutia akhirnya dimajuin juga nih. NPM V03 Gembala X Marco Polo X Tuan Muda. Tuan Muda bukan Muda sih kayaknya ini. 7210 NU.
semua. Udah habis, sisa ANS 2 unit. Kayaknya nggak naik kapal ini, dia nunggu rombongan juga. Kru bis Minang naik kapal semua. Muatan terakhir nih kayaknya bisnya. Harapan Jaya AG 7306 US, rute S3 pintu 516, Blitar Solo Lampung. Panjang sekali ya saya penyebutannya. S3 Blitar Solo Lampung. Sekian video sore ini karena pemuatan sudah selesai. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.